tei kaisa belai kheno khatong khajani kok wngkha Tripura Idol Season 2 obo dakti no Grand Final wngnani thangui tongo TTADC bai songchakjak Tripura Idol Season 2 Grand Final 19 April 2025 haike bai final 19 tariko Tripura Idol Season 2 ni final ongnai dolok noro asuk sal kedungma rom sabo first tei sabo second tei sabo third angno hini naisingui tongmani obo takle finally nungnan thangui tongo o Grand Final ongnai khumulungni motor stand ground no tei oro nayani ro entry rok bebang free ongnai tei no jotono thangui naidi tei enjoy bo khaidi hingke dolok noro oboni to final tam prize obo noro kaham saimano haipano tei sanang sai disibano first prize ongkha 2 lakhs tei kaisa brand new scooty second prize ongkha 1 lakhs rang mannai tei third prize ongkha 50,000 haika 50,000 rang rwjaknai tei third ongnai hingke dolok tini bai asung onglai sinai channel katalong like share tei subscribe hain tapodi tei katal news tei video rok update manna bagui hingke malai katal video hambai।